Suasana parkiran kapal, bro. Suasananya banyak kapal pada parkir. Port of Tanjung Priok. Lagi dong. Mas dari sini, saya dari sana. Go! Bisa duluan. Ini. Jadi, nggak saya renangnya dari bawah gimana? Lari. Nggak saya di bawahnya gimana renang? Lari. Oh ini nih, perahunya nih. Hah? Apa itu? Cing. Gimana bos? Aman? Iya nih mah. Mantap, aman. Aman ya? Yes. Aman nih bos? Aman ya? Aman bang. Kita udah sampai di mana nih? Saya udah ada kiai di sana. Airnya warnanya beda-beda bro. Sini agak hijau, sono biru. Di sana Pulau Madura bro. Nih di sini Madura nih bro. Di Madura sono. Kita sampai Pulau Madura bro. No, di sana. Mantap. Madura. Oke.